Au Pira, c'hai a conformazioni dâ testa dô scogghiu dâ Trizza. Megghiu scogghiu ca non puppu comu a tia. I puppi ntô scogghiu s'allippunu. Ah. Ciao capo, e chi sei pi casu cchiù dô jocu Catania oggi? Wow! Na pira tutta lodda, non l'avevo vistu mai! Chi? Mpare, mi sa ca to frati cascau ntâ medda. Chiddu non è me frati, cretinu. Qui, cippi e cioppi. Io dico, io non sugnu na pira, sugnu un patatu. Bastardu. Patatu. Stuppatu. Oi. Chi c'è? Viri ca non mi sta piacennu. E ora mâ minu. Senta, oh, pilu russu. Viri ca io voglio essere tuo amico. E non ne vogghiu amici ca si scicunu ntâ medda. Sciamunita, è statu a mare, ma è abbronzatu. Ma unni, â playa? E a st'ura c'è 'n fetu. Oh, io sugnu un patatu, haiu stu culuri. Non sugnu na spacchipira. Oh, spacchipira cui, figghiu scemu? Scusa. Oh! Mi rumpisti l'occhiali! Custanu assai? Sì. Ma allora scusa! Scusa sta minchia! Bastardo, azzicchiti na carota ntô culu! Capo, e io chi c'entru nta sta discussione ora? Tranquilla, carota, ci avemu un piru ncazzatu niuru. Affuculu cu l'ossa dê sbecci. Se mi chiami n'autra vota pira, tu giuru ca io ti staccu tutti. Mi stava divirtennu. Chi vuoi? Wow, Piru, mi cascau a facci in terra! E dopu ca m'avevo fattu a tintarella! Piccatu, è propriu ora ca m'ha cuminciatu a liscìa. Mpare, ma ora chi facemu? Ah, ora facemu un pocu i buddellu cu nostru cumpari Carota. Carusi, iu vulissi ròmmiri. E macari nuautri.